Lus kab, Nuj Nplhaib, koj niam mus qhuas luaj. Nuj Nplhaib nyuam qhuav hlub Ntxawm nyob li ntawd xwb mog, Ntxawm es twb yog niag tsov coj mus lawm thiab. Nuj Nplhaib thiaj li mus coj tau los xwb. Yog koj tau kuv mas kuv tseem yuav hlub koj kawm npawg os. Yog koj tau kiag kuv mas ntxwg nyoog tuaj kuv coj koj mus pab saum ntuj xwb los kuv tseem yuav mus tseeb ntawm tod los kiag os. Niag laj twg zaj los coj koj pab hauv av los kuv tseem yuav mus tseeb kiag kom tau kiag xwb no. Los au promotion 299 tau ib pob tshuaj yuag theem ib pob tshuaj plab me xab phob nyob rau sab Nplog teb no ces sau ntawv ncaj qha rau kuv tus xov tooj 9871189 2 na. Yog pom phum npe peb hnub sab Thaib teb thiab sab Suav teb no ces sau ntawv rau kuv tus Facebook ntawm no, ho sab Nyab Laj teb ces ua siab ntev na. Leej twg phob npe tus thaim no li sau ntawv tuaj rau kuv, ua tsaug nej sawv daws na.